Ou te faatalofa foi i le maimoaga o le tatou atunuu nei fou ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso, le tautua ma le auaunaga masani, ia o tala taulogologo po o tatou update ia i mea o lo o tutupu i Samoa nei. E muamua atu i tatou tala, o se aso Eseta faanoanoa lea na feagai ai ma se tasi o aiga, le tama e suafa ia Sililo Sefo mai le afioaga o Leauvaa faapea si ona toalua ma le fanau ina ua tulai mai se tasi o faalavelave i le taeao tonu o le weekend o le Eseta lea na tafagaina ai ia le taavale a lea aiga atoa ai ma le fale o lo o i ai tonu ia fanau iti po o fanau e toatolu. O le tasi e 3 tausaga ma le 4 tausaga ma le 5 tausaga. O se faalavelave na le mafai ona faamatalaina e le susuga ia Sililo Sefo ona o le maligi o loimata pe a toe tomanatu i le mea na tupu i le tulai mai o le faalavelave lea na se mamanu a le o ia o se tasi o le fanau e maimau ai le soifua ona o le tulaga i le faalavelave na tulai mai. I se faamatalaga e pei ona ia taua ma faamatala i le tatou pokalame, e le i finagalo o ia e talanoa i luga o le mea poeata ae na ia faamatalaina le tulaga i lea taeao na agai atu ai nisi o sui ia o o le afioaga foi o Afega i le mataupu o lo o feeseeseai ai lagona i le tulaga o fanua le afioaga o Afega ma le afioaga o Leauvaa ma fesiligia o ia po o ai na faaleagaina le tulaga o le mita o le fale o le afioaga o Afega lea o lo o fausia i totonu o eleele o le afioaga o Leauvaa e mafua mai ona o tulaga o faaiuga o le faamasinoga lea o lo o faapea mai ai o eleele ia e o lo o pulea e Fata ma Maulolo o le afioaga o Afega. E sosoo le fale o lo o i ai ia le le Susuga a Sililo ma lona aiga ma le fale a le afioaga o Afega lea na fausia. Na tali Sililo e tusa ma lana tala, e le na te le iloaina le tulaga po o ai na faaleagaina le tulaga o le mita o le fale ia ma nisi o mea pei ona i ai faamalama o le fale. O i lea na mafua ai ona toatamai ia le na agai atu ia ma fesiligia o ia ona e foliga mai e faapea ua ia faalafi ae sa tatau ona ia iloa le tagata na ia faatupuina ia le faaleagaina po o le gaoioiga lea na faaleagaina ai le tulaga o le fale. E le i mafai ona tali o i lea na toatamai ai ma faaoo ai loa ia le tulaga e pei ona tafanaina ai le taavale, e pei ona faaleagaina ai ia le tino o le taavale, tafana atu ai ma le fale i le laau malosi ma o lo o i ai totonu i lea taimi le tinā ma le fanau. Na faamatala na o le feei o le fanau ma taufetuli ma faaaogaina lalo o le kapoti lea na susulu i ai le tinā ma le fanau o taumafaiga ina ia faasaoina. Na valaau ma penalogo le Ofisa o Leoleo ma tali ane ai le Ofisa o Leoleo ma faatino ia le latou faigaluega o le puipuiga ma le saogalemu o le aiga. I le taimi lenei o lea ua faamaonia mai e se tasi o sui o le Pulega ina ua fesootai ai le tatou pokalame ua taofia e le Matagaluega o Leoleo se tasi o alii mai le afioaga o Afega o ia lea na faataunuuina ia le soligatulafono lea na tafana ai le fale atoa ai ma le tino o le taavale lea ua faaleagaina. Ua i luma nei la o le Tulafono le mataupu, peitai ane, na taua e le tama ia Sililo e oo mai i le aso e pei e fai ma gagana ai ma le loimata ia le tulaga o lana fanau ona e faataia i le tulaga e pei ona molimauina. Na vaai tino i ai fanau i le taimi na tulai ai pe na amata ai le faalavelave lea na aafia ai le tino o le taavale se i oo ina aafia atu ai ma le fale. I le taimi lenei ua O lo o faamautu pea ia Sililo ma si ona toalua ma se fanau, faapea le tamā matua, o le tamā lea po o le tua'a lea o se tasi o i laua lea sa galue i le galuega a le Ekalesia Katoliko i le tofiga o le tiakono. O lo o faaauau ai la suesuega a le Matagaluega o Leoleo, peitai ane o lea ua faailoa e leai se soifua na maimau ai e ui ina ogaoga le faalavelave lea se mea manu e fano ai se soifua o se tasi ae le o gata o le fanau ae faapea foi le tamā o le aiga. I nisi o tatou tala, o lea ua faailoa e le Taitai o le atunuu le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, e silia ma le $1000 le tupe le tagata e toatasi o le itumalo Safata numera 2 i le seleni lea e 10 miliona lea ua faamatuu atu mo ia itumalo ona o le tulaga o le faaleagaina o le gataifale i le vaa o le fuavaa o le Malo Fitafita o le Malo Niu Sila lea na goto i gataifale o le itumalo Safata. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Silaga lea na avatu i le vaiaso lea na tea nei, sa faapea atu ai le tala e tai $1,000 le aiga atoa. $1,000 a le, ia le tagata e toatasi. E faapea e mai lava i le pepe meamea faatoa fanau mai seia oo i le tagata aosinasina. Peitai sa toe fetuunai fuainumera, e tele le tino i tupe e toe totoe, e miliona ma ona tupe. Lea la sa toe fetuunai ai ia fuainumera i le fautua mai a le Komiti Faapitoa o lo o gafa ma le taupulega, e tatau ona toe faaopoopo le tupe ina ia faaaoga uma le tupe mo le itumalo atoa. O lea la ua toe faaopoopo le $100, tusa la e $1,100 tupe tagatanuu uma taitasi, ae totoe lea le 100,000. O le tupe lena o lo o faatulagaina mo nai pisinisi a latou na aafia. Aafia ai latou i faletalimalo, ia ma latou pisinisi o lea e aafia talu le faamoemoe lenei. I nisi o tatou tala, ua faasopolia uma itumalo e 51 i le tulaga e pei ona i ai faamanuiaga o le Back to School atoa ma nisi o vaega o le poloketi o le miliona. O le saunoaga lea e se tasi o le faauluuluga o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, le Afioga ia Unasa, lea na ia saunoa e faapupula atili le tulaga ua i ai i le poloketi ma faamanuiaga o le toe foi o fanau aoga i itumalo eseese. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. O le taimi nei, o lea ua 51 itumalo po o itumalo uma e 51, ia, o lea ua faamatuu ia latou vaega tupe, ia, mo le faasafuaina o faamanuiaga po o atinae, ia, i totonu o tatou itumalo taitoatasi. Ia, o le itumalo Faasaleleaga 2 lea sa totoe ai, peitai o lea ua uma ona fale le itumalo ia ma le tatou Malo foi i le Aso Gafua ua mavae atu. Ia, lea ua uma ona soalaupule ia mataupu pe sa toalia ai. Ia, lea foi ua maea ona saini aloaia ia le funding agreement po o le maliega tau tupe i le Aso Gafua lava lena. Ia, o lea la ua faagasolo le tulaga o le faamatuuina atu o le vaegatupe 1.2 po o le miliona 240,000 o le vaegatupe muamua. Ia, mo le faamoemoe la o atinae itumalo ua uma ona pasia aloaia, ia, mo le faaaogaina o latou vaegatupe. Tasi o isi poloketi taua e pei ona faailoa i lenei taeao, o le back to school po o le toe foi ai lea i aoga, po o le faasafuaina o le $150 mo tagata uma o le itumalo. Atonu foi o se poloketi ua matauina, ia, e sagisagi fiafia le atunuu i le tulaga o le talia, ia, ma le agaga faafetai le tulaga o le faasafua o le tatou Malo, ia, e fesoasoani i le tulaga o le toe foi ai o fanau i aoga, e le toe na ma le laina foi ia le tulaga o le taugata soifuaga ma le tele o vaega o lo o manaomia e fesoasoani, ia, ua aoga lenei faamaite a le Malo ua mafai ona fesoasoani ia i tatou atunuu, ia, ma aiga taitasi, ia, mo toe foi o fanau i aoga. O le taimi nei la, ia, lea ua atoa uma tatou itumalo e 51. Ia, o isi itumalo ia ua faasolo ia latou tufaina o latou 150, e pei o Siumu, ia, o Faasaleleaga, masalo po o le vaiaso fou ua faaalu le latou vaegatupe ma faasolo le tufaina o latou vaegatupe, ia ua atoa ai ia tulaga o tatou itumalo. Ae o se tulaga taua foi se tala lata mai ua i ai le tatou tufaina o le tatou 150 po o le back to school, ia o lo o sologa lelei lava tulaga o vaega uma. Peitai e i ai nai tatou itumalo tetele ia e pei o Faleata 1 e tau ia Faleata 4, ia o Vaimauga 1 e tau ia Vaimauga 4, ia sa lagona le iuleo o nai tagata e le i oo i ai le faasoa, ona o itumalo nei e fai se tetele o le faitauaofai o tagata o lo o aumau ai. Peitai o tatou vaegatupe nei, e le faapea e faamatuu atoa le 1.8 miliona i le taimi e tasi. O le aiaiga la i ai i tatou faiga faavae, ia a maea ona saini le maliega tau tupe, ona faamatuu lea o le 70% O le 70% la lena, o la e i ai i totonu ia le 900,000 o le vaegatupe fuafua la mo poloketi nei. Ia, e le na o le back to school, ae i ai foi la ma isi faamuamua a le itumalo o la ua i ai i totonu. Aveese mai ai le latou 340,000 lea e i ai, mai le 1 miliona 240,000, aveese mai loa lea i le 340,000, o le vaegatupe la lena e faaagaaga e faagaioi ai le ofisa. Ia le vaega foi o totogi o le aufaigaluega, o alauni o le komiti, ia ma vaega uma e manaomia mo le faagaoioiina o le ofisa, o le cash power, pili o le vai, ia ma vaega manaomia e pei o masini ma tulaga uma faapena. O le tupe atoa la lea e faamatuu muamua atu i le 70%, o la ua i ai tonu ma le vaegatupe lena e $340,000, lea la e faagaioi ai le tulaga o le ofisa. Totoe mai loa laia lea le $900,000 le vaegatupe lena, vaegatupe tonu la lena lea e faaagaaga mo tatou poloketi nei. O le itumalo tetele la e i ai Faleata 1 e tau i le 4, a pea foi Vaimauga 1 e tau i le 4, itumalo na e fai si toatele, e le gafatia la e le $900,000 ia le vaegatupe muamua lea e faamatuu, ia ona cater uma pe faamalieina uma tagata uma o le itumalo. Peitai la, ia o se tala lata mai, o lea ua faamatuu le vaegatupe lona lua a tatou itumalo nei e valu. Ia o le vaegatupe la lea, e $560,000 le vaegatupe. Ia o le faamoemoe, ia o a uma isi poloketi a le itumalo o lo o totoe, ia e mafai ona faaaoga ai le vaega seleni nei. E silia ma le 100,000 le aofai le faatupega o le fale po o le maota o le itumalo o Sagaga 2 lea na umusa i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei. O lea maota ua i ai lea po ua faausia lea i totonu o le afioaga o Malie i le faanaunauga a le tamā o le itumalo, le susuga i le igoamatua ia Fata Ryan Schuster, o le faleaoga a le itumalo lea ua i le afioaga o Fega. O le fale po o le maota o le fono faavae a le itumalo lea ua i le afioaga o Malie. Ae o le afioaga o Tuanai, o lea la faamoemoe e fausia ai le falemai a le itumalo. O le afioga i le Minisita o Tupe Maua, le afioga Masinalupe Makesi Masinalupe, lea sa saunoa i le saunoaga autu e fai ma sui o le Malo i le umusaina ma le faapaiaina o lea maota taua. O se auiliiliga lenei. Afai foi ou te tu i fao ma laa i malaka ua sigia se lagi musaga, a, se ua tatau foi. Aisea? Leaga e faigata le malukauee, le paia maualuga o le itumalo vaeatu, susu atu le susuga i le tausi Matagaluega, o sui ma feoi o le Atua o lo o talaiga Lona finagalo paia. Ona faapea lea, o le paia maualuga o le itumalo e se i oo i ai se faamatalaga. O le susu o Tapaau Faasisiga, afio le aiga Sa Maualaivao, e matua faapea Fuialii, alaalatai le Falefitu ma Auamatagi. A ou fai atu foi, o le paia lava lea aua le afio o aiga Sa Gaufaleai, alaalatai Fata ma Maulolo, le vagaga a Tulafale faapea Tuisamau, o le atoaga lava lea. Pe ou te faapea foi afio Saega ma lo outou aiga Sa Saega, afio le alo o Fuatino faapea Tuitea, Upu Taaloga ma Faavaoga, alaalatai Tupai le Sa ma le Fale Afi o Alataua. O paia ia ma sa ia o lele ua malukauee i le malae aua lenei aso ma le faamoemoe. E faaosofia a moegaluaga i lenei taeao galiugalua. E momoli foi le faafetai i le tama o le itumalo. O le maea ai ona saunoa le Afioga Masinalupe ma Kesi Masinalupe, ona saunoa lea o le Afioga i le Minisita o Pisinisi Alamanuia ma Leipa o ia foi o le tama o le itumalo, le Susuga Fata Ryan Schuster. Ia le itumalo, ia Saena ma le Aisa Saena, ia Failalu Fuatino, ia Lulu Tasaga, ia Tuitea ma Taaloga ma Faavaoga, ia Alaalatai Pailisa, le Fale ma Lafo Alataua. Ia foi le aiga Sa Gaufaleai, Lupula Faka ma Maulolo, Vaga Tulafale, ia ma le Susuga ia Tuisamau, ia afio foi le Afioga Tapaau Faasisina, Susuga i le Nofo, Susuga i le Malietoa, ia, afio lau Talaga Atoa, lau Fana o le Fololoa, ia teia le Nofoa vaevae loa, Lea malele lava faalogo ma Samoa. Afio foi Moaleivao ma Samoaleivao, afio Faamausili, Matua, Siuli Makaito, ia, alaalatai pou e fitu, Fale Malietoa, le Maota. Ia, tagai upu i te matagi. Saoao, Tamaitai Fatuma Tausi, ia le malosi o le itumalo. Ia, ia foi le paia o le Komiti, Saga le Usoga, ia lau Afioga i le Pule ma le Ofisa, ia ma le aufaigaluega. Ia, ou te manatu i lenei taeao, liugalua, e leai sau lauga tusia. Ae ou te manatu foi o au ma lou, ma lou tagata, e faataua le palagi foi lele, actions speak louder than words. O au ou te le o manatu i lenei aso, ua lava le saunoaga a le malelega a le Afioga i le Minisita ia Maselupe, ia e fai lea mo tatou. Pau lava lou leo e faaloaina ai le saunoaga a le Afioga i le Tausi Matagaluega, o le Maota lenei, na outou silasila mai, sa fai lau tala i lau campaign i le palota, e aumai le fono faavae i Limalie, la ua i ai le aoga a le itumalo i Afega, ae fai tau falemai i Tuanai. Ia lea ua uma le vaega muamua o le tapenaga sa ou naunau i ai, ia lea ua 6 masina. Ua filifilia e le Kapeneta le Afioga Afamasaga Taimalie Tane Matatumua e avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Faatoaga e sui tulaga lea i le Afioga a Seuseu Eteuati o lea sa ia tauavea le tofiga o le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faatoaga. Ae mo le Matagaluega o Aoga, o lea ua filifilia i ai le Afioga Sala Toaivao Faatamalii Lauano e avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu e sui tulaga i le Afioga Aeau Christopher Hazelman o le sa seei ma avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. O tofiga ia na faaiugafonoina e le Kapeneta i le vaiaso na se i mavae atu nei ma faalauiloa ai le tulaga o tofiga po o filifiliga o Ofisa Sili o nisi o Matagaluega o le Malo lea ua faalauiloa e le Taitai o le atunuu. E 3 tausaga le umi o konekarate e pei ona i ai ia tofiga o Ofisa Sili o Matagaluega eseese a le Malo. Ua taualuga le tatou tala e pei ona tatou feiloai ai i le amataga o lenei vaiaso, tatou feiloai i le aso a taeao mo se isi faaopoopoga. Faasoifua ia.